Shalom man banta kerina. Shalom Moria kerina si ngikuti kebaktian PA-ta wari si sendah enda. Sope denga kita megiken Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si erkuasa i bas kegeluhen kami, ngataken bujur kami ku lebe-lebeNdu, Tuhan, sebab keleng ate Tuhan mpersadaken kami i bas PA Moria kami wari si sendah enda. Tuhan, tek kami, aminna pe kami la pulung i bas sada ingan, tapi i bas kami pedauh-dauh enda pe Tuhan si masu-masu kami i bas Kata Tuhan. E maka ngerana dage Kam, Tuhan, pakeNdu kemahenNdu enda lako mpeseh kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhan, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, Epesus 5 ayat 15 seh 20. Epesus pasal 5 ayat 15 seh 20. Adi enggo sidat, mari dage siperdiateken ras-ras kita ngogekenca, bage pe kerina kam si i rumah, mari siperdiateken dingen siogeken ras-ras. Epesus 5 ayat 15 seh 20, sada, dua, ya. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu. Tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan, alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Seh i jenda kata Tuhan. Shalom man banta kerina. Senina Moria si nikelengi Tuhan, tema PA Moriata i bas wari si sendah enda nina, terbeluh makeken waktu. Sebenarnya, adi ngidah tema enda, situhuna Moria adalah sosok yang cukup pintar memanfaatkan waktu dan kesempatan. Tapi wari si sendah enda, kita diajari tidak hanya sekedar tahu memakaikan waktu, mengisi waktu, tapi erguna min waktu-waktu, wari-wari si nipakeken kita. Sebab memang orang zaman sekarang ini adalah zaman yang serba sibuk. E makana kenca corona enda enggo latih siakap. Kenapa? Karena kita ini adalah orang-orang yang sibuk, yang tidak bisa diam. Sementara sanga corona enda suruh kita rumah 24 jam. E latih kal siakap e, apai ka kita kalak Karo. Wari si sendah adi siidah ndai i bas Epesus 5 ayat 15 sampai 20, enda bagin surat Paulus man perpulungen Epesus, si nuriken kerna kuga kin cara hidup perpulungen si enggo nggeluh i bas terang. Orang yang sudah hidup di dalam terang, nina Paulus ndai i bas ogenta, teridah salah sadana dari cara dia memakaikan kesempatan i bas wari-wari kegeluhenna. Uga kin kalak Kristen si enggo nggeluh i bas terang, ia lanai nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar. Kalak pentar uga, dia menggunaken kesempatan si lit i bas ia alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli, nina. Ai payo tuhu, kalau kita tidak mempergunakan waktu kita dengan sebaik-baik mungkin, melala kal si ersura-sura ngganggui kita i bas makeken wari-wari kegeluhen enda. Maka sekalenda kata Dibata enda mpersingetisa man banta, pergermetkenlah supaya hari-hari kita benar-benar kita isi dengan cara yang bijaksana, yaitu dengan memakai waktu kita sebaik mungkin. Moria si nikelengi Tuhan, kira-kira ku ja nge buena, si mbuena kal waktuta si pakeken? Kita Moria enda dahndu, Adi PA pe Moria, PA Moria kang si terlambatna erkiteken kai, rusur nge si alasken. Sibuk ndai rumah ngurus anak-anak, piah dungna terlambat ninta. Kita tidak bisa mempergunakan dengan waktu dengan baik, maka i bas bahanta wari si sendah enda ikataken, "Pergunakenlah alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli," nina. Artina bukan hanya sekedar bagaimana kita menghabiskan waktu kita untuk bekerja. Labo berarti kataken adi kalak si erdahin 24 jam e enggo kepeken makeken waktu dan kesempatan dengan baik, bukan artinya demikian. Sebab adina pengerana nina kai, untuk segala sesuatu ada waktunya. Untuk segala yang ada di bumi semua ada waktunya. Enda pe si imani e bahwa kehidupan ini semua punya waktu. Waktu tidur, waktu makan, waktu jalan, waktu ibadah. Adi waktu ibadah kam medem, berarti enggo motu makeken waktu. So lit ka nge kita sanga ibadah e ntabeh siakap tunduh. Tapi adi sanga jam tunduh e dahndu, nonton si ban dahinta, mo bage ia. Kata Dibata wari si sendah mau mengingatkan kepada kita bukan hanya sekedar menghabiskan waktu. Sebab adi ngkeriken waktu enda dahndu, gampang. Lit ka kari kalak bas 24 jam e, 20 jam ia erdahin, 4 jam ia enca istirahat. Tentu bukan hanya dalam pengertian sedemikian rupa, tapi bagaimana kita bisa memakai waktu yang sebentar, sesaat, guna banci erguna i bas kegeluhenta bage pe kegeluhen kalak si deban. E maka i bas tujun PA-ta wari si sendah, nina, sieteh min perpulungen Epesus enda terlale-lale i bas makeken kesempaten si lit. Dan Paulus ingatkan, adi kam enggo nggeluh i bas terang, harusnya kam sudah tahu menetapkan waktu yang tepat bagi hidupndu. Ngasup makeken ras ngergai waktu alu mehuli, karena kehidupan ini tidak selamanya kehidupan di dunia. Kita mungkin banyak yang sudah kita sesali ya, Moria, apeka kita pernah nden, genduari, ih, sumpama nguda marenda bage kuban, tapi lanai bo terulihi e, rusur Moria kubegi bage ngerana. Artina kai? Ada penyesalan di dalam diri kita karena tidak memakai kesempatan yang ada. Aku marenda kuinget, sanga aku kuliah i Makassar, lit kakak, ia pernah sekolah i Jerman, e maka ia jago bahasa Jerman, nina man kami bagenda, "Ayo, Dek, kumpul kalian, biar kuajari kalian bahasa Jerman," nina. "Nggak usah bayar," nina, sebabna lo ka ia perlu sen kami, tapi meriah kapna kalau kami bisa berbahasa Jerman. E maka, adi beluh kena kari bahasa Jerman, me sikap, enggo ka kena banci ngerana bahasa Jerman nina. Sada dua kali tutus kel ate kami ngikutisa. Ada kesempatan ya, dan kesempatan itu, apa, kesempatan yang cukup baik, tidak perlu mengeluarkan uang, tambah ka ilmu. Tapi enggo kencang piga-piga kali kuikuti, kuidah ka teman-teman e lawes rusur dalan-dalan, enggo kencang jam les bahasa Jerman ningen, "Nggak ikut kau?" nina teman-teman e, morah ka ateku, "Ikutlah," ningku. E maka nadungna wari si sendah, "Sorry ya, Kak, terlambat." Terlambat kami reh les. Minggu si rehna, "Hari ini nggak les ya, Kak." Enggo telu kali la ikuti lesna, enggo mela reh, lanai ikut. Genduari kuukurken, is, rugi kal marenda la kuikuti. Padahal itu kesempatan yang sangat baik ateku genduari. Nah, itulah penyesalan-penyesalan yang muncul ketika kita tidak bisa memakaikan waktu dan kesempatan sebaik mungkin. E maka Moria, situhuna labo lit kata terlambat nina istilah kuan-kuanen payo. Karena kalaupun kita sudah ketinggalan kereta yang pertama, kita masih punya kesempatan untuk kereta yang kedua. Tetapi kalau di kereta yang kedua pun kita masih tidur, kemungkinan sampai kereta yang ke-10 pun kita akan ketinggalan. E maka alu kata e, ateku ngingetkensa man banta kerina Moria, terlebih i bas pandemi Covid enda, kita punya banyak sekali waktu dibandingkan sebelumnya. Kalau sebelumnya mungkin, ya, harus kita er-PA, er-PA itu tidak cukup 2 jam, me la bias, selama enda la bias waktu PA-ta 2 jam. Berangkat kam rumah nari 7.30, kemungkinan kam sampe di rumah lagi jam 10. 2 jam. Sibanlah 2 jam, 8 sampai jam 10 atau 7.30 sampai 9.30. Sekarang kita PA di rumah nggak lama, cukup 45 menit sampai 1 jam. Tetapi e pe banci kari labo nterem kita si ngelakokensa. Itu ertina kai? La sipakeken kesempaten si lit i bas kita. Belakangen enda banyak Moria yang sering ngomong, "Is, ternyata pendeta bagem nanamna me, lanai banci pulung e. Marenda melala kesempaten pulung la reh. Genduari enggo mengorah ate kerina perpulungen e, PA min, PJJ min, ibadah min," nina. Senina Moria si nikelengi Tuhan, arah enda ngingetken man banta. Ketika kita punya kesempatan hari ini, lakukan hari ini. Jangan ditunda hari esok, karena lenga tentu banci sidalani wari si pepagi. E maka pakekenlah kerina waktundu adi nina Paulus man perpulungen alu perbahanen si ngena ate Tuhan. Ayat 17 katakenna, "Pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu." Artina kai? Setiap waktu yang kita miliki harus kita pakaikan guna ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. Kai kin si ngena ate Tuhan? Ijabarken Paulus i bas ayat 18 seh 20. Kai nina, "Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken bandu, tapi demi Kesah Dibata min kam." Artinya bukan hanya sekedar tidak minum, Moria, tetapi kita diajari untuk tidak dikuasai oleh keinginan daging kita, tetapi Allah lah yang berkuasa dalam diri kita, sehingga kita bisa menguasai waktu. Sebab kalak si ikuasai sura-sura dagingna, la ia ngasup ngkuasai waktu. Kalak si la ngasup ia naluken madat matana, medak erpagi-pagi terlambat rusur erdahin ras erkebaktian. Tapi orang yang sudah dikuasai Kesah Si Badia, ngasup ia ngelawan sura-sura dagingna. E maka si berikutna, ayat 19 kai nina, "Ercakaplah kam sapih-sapih kam, alu make masmur, ende-enden pujin, ende-enden pertendin, ras endekenlah e man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur." Ertina kai? Setiap hal yang kita lakukan harus benar-benar untuk kemuliaan nama Tuhan. Kerina waktu si nipakeken kita untuk melakukan sesuatu harus benar-benar untuk kemuliaan Tuhan. E maka marilah, Moria kerina, gelahna olanai kita jadi orang-orang yang tidak tahu waktu dan juga tidak sayang kepada waktu. Kita belajar firman Tuhan hari ini, setia kita man Tuhan, dan kita memakai waktu kita dengan sangat baik. Bukan hanya sekedar bekerja, sebab orang yang terlalu menghabiskan waktunya terlalu banyak bekerja pun bukanlah orang-orang yang bijaksana. Tetapi orang yang tidak bekerja dan berleha-leha saja pun dipakainya waktuna, e pe labo kalak si pentar. E maka jadi kalak si pentar, e maka uga memakaikan waktunya seh kehendak Allah. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, kataNdu ialoken kami bas suari enda. Malem ate kami, Bapa, sebab ajarindu kami sebagai anak-anak terang, guna tetap makeken waktu si enggo iberekenNdu man kami. Bujur, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, ajari kami gelah jadi pentar. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin.